raja nami ndabui terpatu pahami. Parhitian nami bangsa ngapo kamu amat tadi batama tong na basaut to pasu-pasuna. Asa bagot na marhal tong main na tong na tubuh di robean. Horas mahami raja nami na pasahaton. Horas mahamu na tong na majalo. Hupasahatami matuhamu raja nami. Las marohamu na majalo mauliate. Gabe majalah horas amang boru na burju. Dak pola dohonon nami dos nakko na dohot tua na. Alai molo hami marga sinaga na burju do marjanakon. Mengarade mahamu amang boru dinaro kami lau pasaton. Dek ke sitiu-tiu dek ke sahat. Mengarade hamu amang boru. Nunga beraja nami. Di bagasan las ni roha. Jala marulopolop roha do tordita di apalatikyon. Takas do diarina uli diarina dengkan. Di tahun parasianon. Di sodo hami hula-hula muna. Marga sinaga dohot uduranna. Marlas ni roha. Huhut pasahator deke sitio-tio. Asa tioma mual dapoto muna. Jala lomak-lomak akapacarya muna. Dihamuna raja di parburuan nami. Raja Manurung. Molodidok na tua-tua. Sahat-sahat ni soluma sahat tu batean. Hupa sahat kami dek kesahaton. Sahat mahamuna tu parhorasan panggabean. Horas mahamu paburuan nami. Horas hami hula-hula muna. Marga sinaga. Mau lihat Salam kopi mak. Salam kopi mak. Jadi songonima dihita namar donga tubuh namar hamarangi. Nunga takas di pasah hula-hula tatu hita. Dekke sahur dekke sahat. Mulutuk pe di adopan ni hasuhuton. Di naungrok mangadop pemahita di siate. Di amok kadamang. Mau lihat mak. Langsung ni mari hita namar hamarangi poparan yo puta toga sinaga. Rajani boru doho rajani berek. Nungata jalo tudu-tudu si panganon. Si rajani parburu ta raja Manurung. Molotung di jolo ni hasuhuton. Narak majalo mahita teh. Gabe majalah horas. Tau duti mamang boru. Ala hamu dona patu pahon. Hamu ma babai tangi yang mars panganon. Jadi dos marwata raja nami hami ma nama milak tangiang. Gabe jalah horas sama boru. Mau lihat raja nami. Jadi buah songonak kasih panganon nga tupa di jolut tabe. Mau lihat mak. Jadi waktu dan tempat kami berikan kepada Bapak Romo Lam Marudut Sihombing untuk memimpin doa makan. Atau yang mewakili Bapak Clement Simbolon. Bapak Ibu dan saudara-saudariku yang terkasih, khususnya keluarga besar Raja Sinaga, Raja Sinaga dan keluarga besar Raja Manurung. Sebelum kita makan siang, mari kita hening sejenak, kita tundukkan kepala untuk bersyukur kepada Tuhan. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus, amin. Allah Bapa, sumber kehidupan kami, melalui Putramu Yesus Kristus, tak henti-hentinya kami mengucap syukur kepadamu untuk peristiwa pada hari ini. Bapak, terima kasih Engkau telah memberkati kedua pengantin, dan kami yakin dan percaya bahwa Tuhan senantiasa akan membimbing dan melindungi serta memberkati mereka. Ya Tuhan, kami juga sebentar lagi akan menikmati santap siang. Kami bersyukur kepadamu. Berkatilah makanan ini, semoga menjadi kekuatan dan kesehatan bagi tubuh kami, khususnya untuk melanjutkan acara demi acara, khususnya acara adat yang kami lakukan nanti. Kami percaya bahwa Tuhan akan menyertai kami, membimbing kami, karena Tuhan kami tahu akan berkehendak atas semua acara ini. Ya Bapa, sungguh kehendak-Mu lah satu-satunya pedoman kehidupan dalam acara kami ini. Terima kasih ya Bapa. Bunda Maria, Bunda pertolongan kami, doakanlah kami, doakanlah pesta pernikahan ini
sampaikanlah permohonan kami ke hadirat putramu Yesus. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Si titik main na si gopa, potang pindola pangarahot na. Molo tuk songoni peraja nami, di si panganon na upatu pahami. Amat tadi batamat tong napasaut to pasu-pasuna. Marsi panganon mahita raja nami. Boleh hati. Terima kasih bagi Bapak Ibu sekalian. Silakan mencicipi makanan ala kadarnya. Dan terutama bagi Bapak-Bapak, Ibu-Ibu undangan kami, undangan nasional. Silakan Bapak Ibu undang kami nasional untuk mencicipi makanan yang telah tersedia. Makanan ala kadarnya. Dan Bapak Ibu, saudara kami yang kehormati, tamu-tamu kami dari pihak nasional, izinkanlah kami di gedung inti ini untuk melaksanakan adat Batak yang akan kami laksanakan dengan bahasa Batak. Sekali lagi mohon maaf. Songoni mari hita nasa suton. Toga sinaga. Tadok madok mau liate, tu sudah udang ata. Di hamuna saluhu na nahu parsangapi hame. Horong ni hula-hula nami doh tulang kami. Raja nami tulang na burjo. Neng Roma hami pasahato sulak-sulang na tabo. Mertua mahamu raja nami. Husulak kami hamu doh sulak-sulang na tabo. Lasmaro hamu na mangatoni mau liate. Boleh ate mangarade mahami. Di hamuna saluhu na nahu parsangapi hame. Horong di hula-hula nami doh tulang kami. Hujalo hami do deke siuk sia rajai raja manulang hula-hula nami. Hujalo hami do deke siuk sia tulang raja gultom. Hujalo hami do deke siuk sia bona tulang raja gultom. Hujalo hami do deke siuk sia tulang robo raja sarupait. Hujalo hami do deke siuk sia hula-hula namar hamarangi. Rajai raja gultom, rajai raja siagian. Hujalo hamido deke siuk sia salu na hula-hula ni anak majai rajai raja huta barat. Raja nami tulang na burju. Molo tungarong do penaso gorau kami. Naradedo hame manggorau sa. Alai mulo nak sikop do. Mau liate ma horas ma aku minagawi. Langsung lima nahu persangapi habi hula-hula Ay, nami diro hama apalagi boru. tulang robo nami raja si majutak. Bona tulang nami raja si bolon. Hula-hula namar hamarangi. Raja si hobing, Aboru tu sok raja sok. hutapea, raja si bolon, do raja huta barat. Hula-hula ni anak majai. Raja si topul, raja si regar, raja si ringo-ringo, raja si litonga, do raja si bolon. Molotu ngadong do penaso hugoro kami tulang. Deke sahat, deke siu nak penasahat muna. Rade do pehami manggoraon. Moloduk sikop gabe majalah horas. Mau liate. Omma deke siuk tu Patambor Jakarta Jabodetabek. Enggak pas satang, kita satu lah. Deke siuk tu Patambor Jabodetabek. Ikan lopan, ikan lopan. Ikan lopan, cabang Tangerang.
Patambor. Sektor Ciliduk. Peparan di Daupung, Raja Huta Gurgur, Raja Ijolo. Peparan di Daupung, Raja Sipitonga, Huta Gaul. Tu peparan di Daupung, Raja Siapudan. Raja Siapudan. Dia museng. Nah, tu bariban ni hasuhu tu. Taruh kamu tu hula-hula mandi. Ay dia doh hamu baru nami. Baru nami dia hamu. Asa hatok merdalan hato. Loto. Boru nami berekamujo minuman niak katamuta. Adong depe naso dapat minum. Berekamu katamutan naso adong depe aqua. Parhobas nami, boru nami. Doh tula-hula tadi dibagi minumi. Tuhuria. Ika lopa tuhuria. Bamarak pola babi. Baru mah tu boru hita. Tu boru hamu. Kalau tuhuria. Tu boru. Tu boru. Isi mah hamu boru i. Doko kamu. Kamu selesai eso. Sauda tu, kalau patu dong sauda. Sambil persepakaran Abang Idang coba hai bajo salagu dua lagu Unakku Mangapia satu karya cipta dari Iram Ambarita. Unakku Mangapia Dia akan amoran akan asana akan agari nang namadu Mangula akan siu
matokong lawan tagia Anggian maksay gipasok na pinang si kami asa Denggang ngolu Molo say ditutugi ho say na buka onado Molo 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 ditutugi ho say na buka onado Magoluni portini na magila so Hamuare ya magina Gajando perang si dalana Gorando perang si ulao Magoluni portini na magila so Hamuare ya magina Gajando perang si dalana Gorando perang si ulao Mr. Simbolo, player kita. Dereng magkapirang naman togato Nalangiti
Kua di bereng ma hula-hulata do tita na maramarangi. Berek kamu, mau lihat ya? Jadi amang boruna burju. Ulu Raja Nami. Molo didok na tua-tua. Molo pinatikom ma turu-turu ni dalan. Asam maban hatop satu hasatan lang. Nung nga di pasahatan mo nakituru-turu si panganon. Pasangapok kami hula-hula muna marga sinaga. Adorak so di sihat raut, di sihat hata. At tarbiha mamang boru partording na. Mau lihat eh? Mau lihat ya Raja Nami. Nakin nunga tuktak kasupasa tami Raja Nami tu hamuna. Didok roha namin ya Raja Nami. Hamuman yan namang atur Raja Nami. Gabe majalah horas molo didok na tua-tua. Molo bolak pe abarnai. Abarnai marsita pangi. Dos ni roha do jabbar. Asal masya dos ni tahi. Amang boruna burju. Sangap do kami hula-hula muna. Hami do naro. Tuhutani amang boruku. Partikilo ko masatami amang boru. Jadi mulu sungo ni Raja Nami. Dos maruhat tate Raja Nami ate. Gabe jalah horas. Hami ma namang atur hodok namang ulaun ate amang boru ate. Ulah namang boru ma. Jadi ia partodeng itu dulu di Sipanganon Raja Nami. Mulu namar hodongi. Takas metok kipal itu hamu Raja Nami. Osang di hami ipal dukun ni si bagi dua ma Raja Nami. Tarsongo ni ma Raja Nami. Perjabaron na boy upasahat tami ando tu hamu. Berarti osangi di tulang ni hela nami mai. Gabi majalah alayat tong hupasanga majolu hula-hula nami Raja Siagian. Songoni ma di hamuna hula-hula nami Raja Siagian. Di dosni tahi nami. Doh Raja ni perboruan nami Raja Manurung. Molotung dang osak pe hupasahat tu hamuna. Molo manang songo dia pe hupasahat tami tu hamuna. Nang osang mayate tulang. Gabi majalah horas. Ulah namang berkuma. Oleh ate. Jadi boru nami doh catering. Per catering boru nami. Asa taulah honon. Ay namangan do hamu boru nami. Boru nami, boru nami. Boru nami berek kamu lului hamu jo piring. Manang nanapan. Inganan di perjabaran non. Ay di do par catering kami, haro inganan na. Nasi siap po catering do. Ay pabida diyan. Ay tuita ma do inganan na tampan na balga. Inganan na tuita do tuala. Jadi di hamu boru nami. Nasia sektor celiduk pe, tu somma merabak ma, mengurupi hami, madongani hami. Boru. Anu maju batu kamu, foto kamu maju hitam saya. Petugas catering kami, dia do hamu. Ah, saya mah tu alai saya tu hitam. Mana tu hitam? Nyom maju tinggi tahu maju hitam. Satu. Par catering kami, dia do hamu par catering kami. Petugas catering kami itu semua jauh hamu nian. Dah untuk saute dotongi biasa. Biasa saute dah. Hidup. Tidak udah lanjut. Par catering akala talak ni par catering. Dia hamu par catering kami. Catering.
Tahu. Main. Biasa jadi terganggu. Dia lagi batu. Tadi sebelum makan, tahu-taunya Iya. Tenang Jono. Nah, main matu hitau. Urak potong. Ah, sombong. Otu son. Dia nganan na. Ida to ano. Oh. Ah, di son, no, main otu son. Tualahi. Bukan mahana ini. Ulu nai. Ulu, kapala. Bagi dua persiamu tu alai. Osang ngai buka majo tu hita deh. Ini osang ngai buka tu. Malay dah. Osang ngai majo buka. Tinggal mabuka namanya. Coba kamu. Bagi dua main. Ya, pada kamu. Baik. Bagi dua. Kapan kamu? Alright. Ya. Ala ya, ala sambil makobean sido be. Unang boson ka luluan na toro. Bagi dua langsung, bagi dua. Mama Sarah tualahi. Hola kono Yo Sarah tu hita. diro aku Hola ko Ho sasada ho Kung so buba Kung so se Sarati ujung ningoluki Hasjid dan solang Hita dua. Rapita manao Ra Sairap audo hoto Marsia juang Marsia lida Airo Nasai huparsita Antu awita Dan siang Dia kapapa enaki nasoreka Antu awita Dan siang Dia kapapa enaki nasoreka Holok dirohaki Tuho hasiatu Sengok doholoki Hugol kano Ibagas rohaki Jadi Raja Nami. Rumah Raja Nami Pajabarun Naboy Upatu Pahami Jalo Pasatami Tuhamu Raja Nami. Kami salah oras amang baru ngalas roa nami.
Boleh ate. Buang mana nih hita itu sah? Nungabe, nungabe. Jadi di hamu hasuton name nang majalo tupak mahita asa hutul mahamu di gijang. Jong mahamu di gijang. Hasu huton name asa nakok matu podium. Hasu huton name. Dia roda mangi. Dia mau sama kalau tupak kita. Jadi itu rumah. Oke lah. Ya, doa ni among mah. Oh mamang orang nak mau sama dulu nak. Ate. Asal nak Dihamu raja ni hula-hula nami. Raja Sinaga, raja nami. Olo ang baru. Lek kamu maju partiki tuhami dinan majalo pangurupio kami majalo tupak sian nama kahulongi hami. Mau lihat mamang baru. Ulah kamu mak, ay gudang madu pas atau muda tu kami ate. Gabe jaloras. Kay mak ulah namang baru mak. Jadi dihita nama ronga tubuh dihamu amanami do inanami nahu parsangapi hami. Dapo mati kina jupang membasna di nalau pasahaton tupak. Sudi mahamu nahu korahami masuk boru nami bere nami alelen nami donga sauta doho sude nama kaholongi hami. Salai suksoni tarlumobi poparani opu tadaraja. Asa sude mahita renta pasahaton tupak pasahaton pangurupio tu hasuhuton. Jadi dihamu nahu parsangapi hami. Amanami do inanami nahu parsangapi hami dihita manurung. Tarsonom ma tata carana hita dinanaing majalo tupak. Irohanami niyan mardalam masyanon. Satabi semardalam masyanon dak pola betugijang. Dak pola betugijang siyanom ma mamolus. Siyanom buti laususan. Tarsongoni ma teknisna. Mulung do petabahan upasama to manguda. Jadi, jadi dihita sulit keluarga. Paparannya putar daraja. Paparannya putar daraja. Roma kita susun. Boru bere ibe bere. Paparannya putar daraja. Roma kita tujulon pasaton tupata. Diamu sudah. Bere do boru nami tarlumobi. Dihita sudah paparannya putar daraja. Dibahadop. Sudah hida poparani oputa daraja. Asa berhati dah pasat pak siluata. Dihita Paparana Opu Tandaraja Roma Tujolo Salinai Dihita Sude Pinoparni Opu Tandaraja Boru Bere
Dihita sudah. Marbaris mahita. Sudah poparani tadaraja. Oputa daraja. Jadi tekniknya. Holan disodoh hita mardala pa masuk ke tupata. Mula tu tempat ta masing-masing. Jarang pola hita satu kijang. Diamu parmusin nami. Kami bang. Ala nalopo satu pak kami. Itu hasil bolon. Baik kamu aja. Irama na isay-isay. Kami tahu. Si Enoma masuk Budi. Jadi Om Majapahit hula-hula nami raja manulang. Masuk huton. Asa tinjang mamu di so Budi. Tinjang. Sobat tinjang. Tos. Hirohana minian rak udurma hita manurum dan siat celeduk siat Tangerang do siat Jabodetabek rak jongjong mahita tudulu bintang ido do nama kaulong yami coba hita madoko kata Sebelum
Pinangido tuhita na mardong at tubuh manurung mulai sian Celeduk, punguan Celeduk, punguan Tangerang, do na humaliang na. Punguan Jabodetabek, do sude na makaulong kami. Irohan namin yan, rap udur mahita pas naik si pasahatota. Manuruk Celeduk, manuruk Tangerang dan sekitarnya, manuruk Jabodetabek, raudur mahita sianol, do sude na makaulong kami. Saya masih lupa kadang 2 silo paubi. Saya non nama dogo kata sudah ada itu anuli. Jadi mulu adong dope pungua paropon. Mulu adong dope akale dongan sahuta. Harap udur mahita tu zulun lao pasak si pasahatota. Izulun mahita. Mau lihat? Halo. Jadi di Hita Punguan Patambor Ciledug, di sekitarnya Hobar Balok, Ciledug dan sekitarnya do Pinang Regensi. Itu sama kita pengurus do Tangerang, BPH Tangerang, do sektor Ciledug, tolu sektor Ciledug mewakili, tung nama wakili pe. Itu sama kita pengurus. Bapak Talia sini. Barat jongjok kita medok hata kita dapat. Pas atau pas penguat kan? Jadi setabi isoma amang udah nasa Tangerang nama wakili. Paparan dia puta, operatus. Jadi itu sama kita irohan namin ya tersongonom maurutan na. Perjuluma pasahato si pasahaton na punguan sektor Celedug dan nahumaliang na. Diuduti manon Tangerang, Jabang Tangerang. Na perpuri manon Jabodetabek. Jabar tuang gidoli. Songoni marurutan na. Sinagauruk. Olo. Sada tortor mahita, alay masing-masing ma. Olo. Olate. Pasata mi maparjulo tu Celedug. Ang komandohatan no asing-asing mahita te, ang sada tortor mahita. Sinagauruk. Bapak teh. Molate ma. Jadi tu sama mahita. Jongjok kita. Puji Tuhan. Jadi dia manguda. Opul Elizabeth, dopo Elizabeth Boru. Gokon din na si Pai mau jauh-jauh si oloan. Jadi dia kokon ni Bapak Uda, Rodo Pungwata. San sektor Ciledug, doho Hobar Balok. Adong 2 sektor, jadi tolu sektor di Ciledug ate Amang Uda. Doho Nasat Tangerang. Doho penasehat, Dewan Penasehat iso adong Gopung Ruben. Nasat Tangerang. Parsadan di Boru. Jadi sohon anggaran dasar di Pungwata. Pasaton nami di Bapak ate. Jadi dilas ni rohata tutu sadarion. Yang nama jalo pasu-pasu. Yang nangota anak tasi haposan. Las dorohan nami. Apa ada di tikyon amang udah. Jadi untuk pengantin. Ini keluarga Manurung dari Ciledug. Nanti kami juga mengharapkan bertambah bilangan dari punguan dari sektor Ciledug ya. Terutama buat para pemain kami Boru Sinaga. Jadi imana bu tar parsatami pada tikyon siap punguta san sektor Ciledug pinasa matu Tangerang mungkin adong. Jadi mau lihat emang di asuton terlalu emang di abang so. Nang mangkokon punguta Rodo Hamdison, sian pengurus cabang Tangerang di Ulota, apalagi di Tikyon, di Hamu Abang, Las Maruhamu Tutu, di Nong Tapa, Nong ngejalo pasu-pasu perbagason nakin anak tadu parumait tadi son. Jadi songon netu madohon nami hador gaduk kamenda tugu-tugu ni lobu hador hatu ketiano tugu-tugu ni horbo. Nang sorma dua mau ring paupu 1 nomor nini 1 nomor nono buat pengantin selamat semoga bahagia langgeng sampai ke anak cucu selalu dekat kepada Tuhan dimanapun kalian berada daftarkan ke Patambor ya semoga selalu bahagia jadilah keluarga menjadi contoh di lingkungan di tengah keluarga Manurung dan di keluarga hula-hula. Horosma, songoni mah atas kami cabang Tangerang, kakang garan pasaton namiro
di ulau tadikion. Songon lima hatasian cabang Tangerang, mau lihat tema pasat taima tuna berikut. Di cabang Jabodetabek. Horas. Parjolo mahita madok mauliati tu amat tapar dengan basai. Disiala asi dohot dengan ni basana. Balgani pasu-pasuna nata jalo di pardalanan ni ngoluta. Apala di bagasa sadarion. Di leo namat debatado tiki dohot suaca namat say dengan. Sehingga boy ulau non. Mardala di bagasa las di roha. Macai las rohata. Apala di bagasa tikion. Ima dinaung majalo pasu-pasu. Anak dohot boru ni huriai. Boru ni tulakta boru sinaga. Nagabe parumaita. Anakta. Nagabe helana sida. Sayang giat matong. Gabe keluarga nadenggani. Keluarga Sitiruon. Di tonga-tongani keluarga besar Manurung. Di tonga-tongani keluarga besar Sinaga. Tarlumobi keluarga Hasoloan di Jolon itu hatta. Asima rohani amata debata. Di pardalanan di Ngoluna. Di Ramoti amata debata mahamu keluarga Nabaru. Siap kami pengurus Impatambor wilayah Jabodetabek. Singkat do yang siap kami. Donon nami ma kepada pengantin. Selamat berbahagia. Dan kepada Inang Boru Sinaga parumain kami. Selamat datang di keluarga besar Manurung. Tuhan Yesus memberkati. Songonima, sian Patambor wilayah Jabodetabek, amak parmusing kami. Naik pasahat tupak kami. Baik kamu majo, ay bot kamu dulu lagu ni Toga Manurungi. Siap Bapak. Baik kamu majo. Kami berikan lagi Tadi waktu sektor Pondok Bambu kepada mana tadi? teman satu Sektor gereja Pondok Bambu. dari gereja Katolik. Udah sampai. Dan setelah ini Udah sampai nanti sektor Pondok Bambu. apabila ada punguan mungkin persahutaon ale-ale kami persilakan dengan hormat. Kami persilakan waktu kepada dari gereja Katolik. Kami, Salam, kami dari komunitas Simeon Hana Santa Bernadette
mau mempersembahkan tarian ala Dogema. Terima kasih. Cari musik dulu ya. Cari musiknya dulu. Jabar tu dongan sa gereja nami, gereja Katolik. Songonima di hamu salu nanau parsangapi hami horong di ula-ula nami dohot tulang nami. Raja nami tulang na burju. Molo tungarong dope dia keperjabaron na sosahat. Naradi dope hami patu pahon. Alai molo nak sikot do raja nami. Mauliate ma horas ma aku minagawi. Partik.
Terima kasih untuk persembahan dari kesempatan yang diberikan untuk komunitas Simeon Hana dari Santa Bernadette. Jadi yang kami hormatin, tamu undangan kami nasional, waktu dan kesempatan ini kami berikan kepada seluruh tamu undangan kami maju ke depan untuk mengucapkan selamat kepada kedua pengantin dan keluarga. Jadi songoni manang dihita mulang do akan siap punguan nalai pasahato tupak tu hasutot ta asa rade mahita tujoloon ang dope nasi anak kasuton dong asahuta nasudebe mauliate mate. Hudul mahamu, hudul. Ete jo. Hudul mahamu. Hudul Amang mahamu boru. hasuton nami. Amang boru. Daudo hutan nami di Samosir. Olo. Ulak sangat lewatan nok kapal ba, dang bubi hamin nomor borong dibalige. Ate. Olo rajana. Hudul mahamu, hudul, udah. Udah, ntar kita lanjut lagi ya. Duduklah, duduk. Duduklah, duduk. Foto. Tu boru nami parhobas. Marga sinaga aka boru nami. Bere kamu minuman niaka damang dainang nang tulang di san. Bere kamu. Sotung mauas. Biar kita lanjut. Jadi songoni madi hamu saluh nanahu parsangapi hame. Amat taraja doho inata sori pada. Tarlumowi medi hitau saluh na peparando putar raja toga manurung. Dihita namar dongat tubuh namar hamarangge. Di hamu saluh na mau lihat gorang madi pasahat tame. Diaka tupak na pinasahak muna tuhami tarlumowi me itu hasuton nami. Raja nami do dihamu inak sori pada. Amat tadi batamat tong nama balason naulina denggat tuhamuna ganu marsada-sada. Saulak ngai mau lihat gorang madi pasar roh nami tuhamuna butima. Jadi untuk pengantin, inilah tupak atau partisipasi dari semua keluarga yang kita undang, yang mengasihi kita. Ini kami serahkan kepada parumain kami, ambillah sebanyak-banyaknya tapi dengan syarat satu tangan. Ya, hidup bersinaga parumain manurung. Songonima di damang dohok dainang,
Omma tupak na tajalos ya saluhuk na todokta na makaholong hita. Upasaha matu dainang, tukus dainang maun uli jala denggan. Jadi asa tahu duti raja nami di pakkatayaw ta. Adorak supad darhami pakkatayon. Jumolo maju hami raja nami padosuro apa sadatahi. Partikyano ko pasatan. Gabi jala horas namang berulok kamu mah. Mau lihat eh. Dihita saluhu na poparan no putta toga raja manurung. Takas de itu tu dihasuton di bagas sasadario di ulau tahun. Imana siap kami poparan di daupung raja siap pudas si manoroni. Jupang matutusong nedok tua-tua. Nilugahom main natok solu bolon diudulang goli-goli. Molo anggina tong nama rulaon hahana na dua matong nagabe panar boli. Di hati awan nakin. Nunga tunguli jala dengan hulau kami. Dibuhai hami dia kabak katayota. Asa sonari be. Hupasa hatai matu hamuna damang poparan di daupung. Raja huta gurgur raja ijolo. Dohot tu damang poparan di daupung. Raja huta gaul raja sipitonga. Hamuma damangi. Nomor dos ni roha. Partikiano ko pasahatay matuhamu. Roha na mauliate madihita peparan nu putar raja toga manurung. Totonggo hita tong marsipasa sangapan. Di ulauta di bagasa sadarion. Ido tutu uli nadoh dengganna. Didok na tua-tua. Lo tartalik kulik-kulingin na tarida holi-holi. Moluanggina marsiulaon hahana ma nagabe panaboli takasat tong ulauta di bagasa sadarion ema hasutup bolon hamuang giduli nami siap pudan hami raja ijolo huta gurgur si hama dohot raja si bitonga nagabe panaboli alain siak kami raja si hahan takas do disonang giduli nami hamuma anggo nama nise nama lusi suku-sukun ni hula-hulata marga sinaga songone buta gurgur ope partikiano ko pasahatay ma tuhamu anggiduli nami raja sibitonga hamu ma mardus ni roha gabe baca lohoras di hita poparan buta raja toga manurung tinalik kulik-kulik kaida kuli-holi ala di mulhana marulaon angina debu ama manana boli ala na angki nami siap pudat na kining ngadi buhay hamu ulau tau siap mulina sugut jadi suak songoni jakangan ngadi pasah tamu asahami sibitonga ma nama norson di nama ngalusi suku-suku ni raja sinaga jadi di hita namar dongat tubuh di hamu aka dahahang aka mangudaku idokon na tua-tua saya dama silopa dua ma silopa ubi de ma hita dapotan uli jadi muliate hita sibitung kata salomate dihamu salu nadita salu nahu persangapi hame hita nama donga tubu boru were sok soni donga sahuta ale ala nang mulata na marhatu lahir raja sinaga di rohana minya sonang mahita pehuti hut pakateon nami dihamu horong ni hula-hula nami oh sudah horong ni tulang nami rajai hula nami rajai raja manulang tulang nami rajai raja gultum pona tulang nami rajai raja gultum tulang dorobok nami rajai raja sarupait hula-hula nama ramaranggi raja gultum hula-hula nama ramaranggi raja sigian hula-hula nama jai raja huta barat satwi raja nami yang nama ngapsenau nama nakasi doau nangatipak kamu hudul denganmu dihalang ulu nami raja nami nunga gabi bacalah horas dengan boy bulan nami makatai doha hula-hula nami gabi bacalah horas raja nami raja naburju ditikinan non naneng rodo pehami majalo panimi raja sinaga raja nami dihami pamurung raja manurung nunga mangara di nanang mengalusi suku-suku nurajai sidobuti mami gabe majalah horas amang boru raja manurung
tung macai dengan jala ulinakin dina padostahi amang boruku moloboi asulah kami majolot amang boru Nauli Raja Bulun. jadi songonima di hita peparan neoputa siakan isodo hita marna tapak ala naik buka utama dia kapak katayon didok rohaku dengan disoma hita marna tapak samar-samar sada di roh hita isin apa sahato tuang gidolita nagabe Raja Panukun auma adok padoha songonon dengan nai sonang nai akan marhamarangi molosatahi sauluan jala opi doi didok na tua-tua manat songon namang idahutu unak salpuma siapa merengan ikom manak do hita namar hamarangi namar donga tubu unak salpuma siapa ngalaho molotino gumasolu bolon nihot-ihot magoni-goni molo adok siak kita namar hamarangi sut bolon dohot sut pai dua laut cita namar tinododo nagabe panapoli molo dia palatikion siapa paranyo puta Raja Bonorma nagabe sut bolon dohot sut pai dua disodo hamu anggidolinami peparanyo puta opuratus dohot sinagauru natok tong rade radot dina lau mangula di ulauta dia palatikion atong anggidoli di bagasan pos niroha upasahat tami matu hamuna asa hamuma Raja Panise Raja Panukun di Raja Niamang Boruta partikianok upasahat tami tu hamuna boru nami